Mog bagi midiyar mazé Rohingya militeri golér fálan gorér, dosana gorér, haré hoódde, haré buzadde bóle Mog bagiye. Haré bazadde, haré hoódde. Hítara goli bacca mazé hattú zazor loiye. Engori de genocide gorédde. Honó duniyaiye uggúa Mog bagire tiya goráiye de asé né? Honó ki sual goijjé de asé né? Sual goijjé de asé né? Gorédde, terrorist gorédde, genocide gorédde, tui íba hári no faribi. Héndilla tarare honókkan hoiyé de asé né? ULA de asé, baade NUG, NLD, baade Hawaii uggúa, NUG ne ki hoódde íba, beggún uggúa terrorist. Etodin NUG Hawaii hoódde né, honódin uggúa Rohingyalla ehór maitté de asé, ehór goijjé de asé. Toi añára to NUG Hawaii, national NUG Hawaii hoódde hínore añára no mani, hínore añára no sini. NLD re no sini, PDF ore no sini añára hín. Hín maille tará Rengunor ikká tará maijjé de, añára ikká no sini, añárar Arkanor mazé Rohingya baade ar honó kiyé nai. Añárar zominor uore añára honó PDF ziyóbe aiyók añára eri no diyum. Ek nombor terrorist óilde hín eri. National NUG Hawaii hoódde íte, NLD. Baade asé, LU hoódde íba, hín bekkún group Mog bagi zedún asé, terrorist group. Hín bekkún uggúa ítara. Bekkún uggúa to incállah añára kessú hárai no faribo. Añárare NUG Hawaii re hé do, hín añára no dito. Añára ítarar fati no guliyum. Ítara zan añárare kobul no goré, añára ítarar akérit añára ar kobul no goriyum. Zare ze mari loi fare dur. Añárattú kiyóre córma no goré, honó Mogore córma no goré, honó duniyare córma no goré. Duniyai añáralla ki goijjé? Añárare duniyai Rohingya mari félai de, aijjó foijjonto engori ottasar gorédde. Honó uggúa de asé duniyaiye, honó uggúa maincé Rohingyare gorédde genocide, hé dur, hén goré, dur gorí no fariba, hén no goijjó. Hone maijjé, hon Mog bagi terrorist ore hone hoiyé, honó uggúa Borma terrorist ore hone hoiyé, hone ruikké de asé. Hín ottó giyé goi, yá honó añárar marile, añárar maribar direct, ibá añárar sima aiccé de. Añára marile añárar ar honikka terrorist bazari, honikka bazari, añára beci bodda goijjí. Yá añárar zaga mazé hókumot goittó aiccé, political gorí, añárare hókumot goittó no di, añára yá mari, zikka baikka sadar badar gorí félai, fura félai añára. Mogore yá sóore bore, Mog óite, Mouni óite, ze bura tura abar maijjé, hoine añára sóore bore zogói. Añárar zaga eri diyóre, tuáñrar zaga tuáñra zogói. Zeçé zeçé aiccó héçe héçe, zentú aiccó héçe héçe zogói. Zar zaga zeçé héçe zogói. Eçé Arkanor mazé de asé, giya no goijjó. Bosót no goijjó eçé. Eçé Arkanor mazé, Rohingyar Arkanor zobinor mazé eçé bosót no goijjó eçé. Eçé main no goijjó, main no goijjó. Mog bagi terrorist ók, falana ók, ULA ók, NUG ók, NLD ók, fatta no diyum añára. Aung San Suu Kyi re uggúa bút uddá no diba de, hone ki uggúa, uggúa bút óile. Ódote deya óile Bormar hókumot ziba asé, híbare diba de, Bormare diba de re. Ere bút óileyo Bormare diba de. Bormare hotábatta diya ettefak óile diba de. Rohingya tui ehón age yó hókumot, iya yó hókumot. Tui golot goijjós, yián tor sáza, tui UN zindila gore, indila faisala. Ehón tui Rohingya ín kobul goribi né no goribi? UN ottú ibá kobul goribi né goribi? Hotá yián buzá gori bade. Ite añárare saile añára tare saiyum de, bos eddur. Añára ere honikka no diyum hono. Hono Aung San Suu Kyi, hono falana, hono dosana, hono Mog bagi, hono terrorist, honikkar uore nai. Age yó thalar do, falanar do, engori gori añára naic goijjí de. Añárar daidur asé de, elendar asé de. Thalar do de Aung San Suu Kyi re ham goribo, danor sora noiddo. Hiya fara gori fele añárare. Añára yó danor sora ditam buli ore añárare Bormai añárare. Óde de añárare, inde añárar manúice hoiye añárare bor raham goitto. Thalar diya bái bái, thalar diya bái bái, añárare de asé Bormattú hóraf, hóraf banai félaiye. Buijjó né? Añárar daidur, híya ekkán golot goijjé. Yá Aung San Suu Kyi ye de asé, Mog bagi zaiyóre beggún Aung San Suu Kyi re diyé. Aung San Suu Kyi re diyé ar hoódde Aung San Suu Kyi, Rohingya hoódde inore sán no dibi. Mog bagi banai diyé. Tui ba Mog bagi, híba aiccé mottor añárare genocide gora cúru goijjé, Mogore bol di félaiye. Bormar hókumot sóo miliyóre. Toi mori zogói ba héra sudi ziba mori zogói. Aung San Suu Kyi ba héra sudi hánki mori zogói re. Ziyolot mori zogói, noóile héra honókkanor mazé uzat hái mori zogói. Añárattú íballa báfa no gorer. Mogolla báfa no gorer. Kiyólla añára militeri, añára, tuáñra militeri goillé de, tuáñra Mog bagi terroristor mazé beçiyan foijjonto gola diyo de, beçiyan to golaiyó. Hattú laisens loiyó. Hon hone hoiyé tuáñrare, akkuane hone diyé tuáñrare terrorist ere golai bolla. Terrorist maiyafuain akkuar mazé golai bolla, terrorist akkuar golai bolla, sobbungot golai bolla, tuáñra hín hattú ammin loiyó, hattú permission loiyó, ya Bormattú loiyó, ya UNottú loiyó, hontú loiyó, hare hoiyó, to Ruáingga ín kiyá tuáñrattú buza forer? Sudanir kur háiya Mog, nappir háiya, nappir fani háiya Mog. Há? Añára zaré gela, tottú gela asún. Social media mazé en tulle, statement tulle fara, statement halla tulle de. Eçé sudir fura zanago Sudanor, Mog Sudanor, fuain ókkol Sudanor murung báca ókkol. Há? Honikka to musolman goijjé, añára to zetún mone hoó, to gole zetún mone hoó, to mari, zetún mone hoó, to añára zaga añára alga gorí loi. Añára to honikkare corma no gore. Tulgói zedún statement tuli tukin, statement la añára la, are mekre. Buijjón na? Propaganda nai añára. Hono tension nai añára Mog loi. Añára mari diyé Sudanor Mog, añárar dafa dafa añárar hobbar, añárar baf dada dada fuain fuain bái hobbar dafa dafa maijjé añárare beci beci te zilli te giyé. E dilla zulum Filistinot uddá no gore, Israel uddá no gore. Añára aijja inore sári. Há? Aró añárar party hodún asé de hode, hode mesalor torfo hode, mesalor torfo hode, mesalor torfo endilla hoi de damagot ki asé? Noiya manúic uggwá uçíbo hode, RSA no lager, RSU no lager, Islam Mahase no lager, ki lager de? Manúic uggwá banaiye hode, manúic íba zaibo, kiyóre no lager, yak hotá hoile, giyan hoile. Te ar uggwá maincé añáre sual dóredde, tuñí hénkalla hoilá, íba masalan, basan, mani hoitó saádde eri, masalan, héndilla hoitó saádde eri, héndilla gorí kiyá hoór, héndilla gorí hoór, guraiba diniyan mari diyé, íba mudan diniyan mari diyé. Te tuñí manúic banai keén goríba de? Manúic íba loi hoçé zaiba de? Hoçé zai faribá de hoó, tuñí hoddúr zai faribá? Tuñí bácon de dhoór dhak mari mari, RSA no laibo, RSU no laibo, Islam Mahase no laibo, ere bútottu uggwá manúic zaibo. Hoçé zaiba de manúic íba loi, hoddúr zaiba de? Íbar ki asé de, keén asé de? Íbar gujja hoçé? Íbar gujja de duniya uore zane cíyor. Hók hojja mazé íba RSA asé íba. To uba hoddúr zaibo de, ente gale manúic banai hoile bole, forot forot fadi goriba, forot forot fadi goriba. Hon manúic zadde, hon noiya part solde, hon noiya part solibo na. Duniyar manúic hodún beggún ujutor mazé, aibar mazé, iba ekkán les sári dilo de eriya zan. Maincóre mena gorí don, búl gorí don maincóre. Asu asut félai don. Buijjó né? Manúic beggún toiyar ói giyé, Bangladeci manúic foijjonto toiyar ói giyé, Bangladecor manúic uddá ói giyé. Beggún zeto zu óiye, itará to hámaka ham goríbo de, Allah yián ekka báñgi dom hoiyóre, báñgi de diya, báñgi dito saide. Tuñí báñgi faribá né? Allar hukum sára. Maincé sini fele de gom hon no, hóraf hon asé né, ar uggwá noiya partir fisa manúic zaibo na. Manúic beggún óiye né, Rohingya tetala háite, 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 aijja 70 bosór óiye, hoóñcce tetala háibo. Bangladecot asé héçe hodún sontrasi RSO tuli diyé, híine héçe hodún murder gorí feler, hótom gorí feler. Rasta ekkán toiyar óite baade, yián nale barot óile mottor untú zut dekíle mottor ende mena gorí dibo, mena gorí dibo de baade, asé hode añára manúic hode untú manúic party gole zaite. Keéngorí tuñí party gole zaiba, héçe sai hoó sai, keéngorí gole baade tuñí party. Tuáñr fáñti manúic, manúic uggwá asé, óde íbar fáñti zaibo de, onno arekka asé, furor mazé dehó de, faror mazé dehó de, sarí gul din manúic íbar fáñti zaibo, hon hoddé né tuñí? Manúic ín beggún bekuf óiye buli tar zone tuáñr hotá bácon dór fúne diri, gom hóraf fúne zar diri. Tuáñr íbar lain hoikká niyele, tuáñr zubanottú hondilla niyele, maincé buzé de, buzíte buzíte dhulonor fuain de uddúa buzé. Tuáñr galottú agottú, tarallattú ki niyelibo híin uddúa buzí zaibo, tuáñr abas no niyelibar agottú. Buzí no faro, hónla buzí faribá. Bekkún mille osubida nai, milo na, bekkún mila foré. Ar hoçé tuáñrattú dec ladde né, añárattú dec ladde né. Añárar hók hábele dóri né, añárar hone raibó. Dur dur silsila, iñot 2 bosór, iñot 2 bosór, Yumene 2 bosór, ute 2 bosór, Amerika 2 bosór, híndilla rakibó de, loitto no dibo. Amerika zadin ettóre tong, ettóre hóraf gorí félaibo aró. Engiri zindigi fúrai laibo. Añárar gór gán, bari gán, dec gán, hók gán di de, ere añára ere bisar saite aiccí de, ere añára eto dhoilla fat, eto dhoilla fat gorí añára fool ókkole fool gom dahá dibo né, foole ziyán hoó yián fúna foribo né, foolor hotá dóra foribo né. Beggún sinódde né bái, gura gara manúic zedún asó, Rohingya edún bosór duk faiyóre, langsang óiyore, edún duk fai, toóu zodi no buzór en óile, ar buzódde duwá uggúa asé, híinore bekuf banaité sailé háribo né, icára bicára bekuf kiyólla banaité sódde. Ekka hoó sai. Kiyólla ere faror mazé zaiyóre, Malafor faror mazé zaiyóre, bol kélar maçot zaiyóre, sarí gultu manúic loi bácon dór gorí, tuáñr bácon ín maincé biccác goríbo né? Tuñí de hoói aiccó, manúic itta óibo né? Cótor mazé 99 zon sáfut óiye de hók jomatoré siné de. Honó jomat no siné, areggúa zodi Azrailor máti aiccé, óile de ibáre no loibo. Kiyá gommoré gom maincé siní fele, héto bosór siná no foré. Decir bát, cútti no foré, uggúa sibil, 40 bosór siná no foré. Ek bosór, ek din, dui din, fañs din, ek mac siní ói zagói. Ki koumor faida gorér, ki koumor hóti gorér. Siné de né, maincé areggúa far dóribo né ra? Ya 10 bosór ói giyé, aró 10 bosór, aró 30 bosór, héngori gorí, aijja de Mogoré bol dór de héngori gorí. Mogé héngori gorí dec banai de. Sári de óna manúic beggún banaiyóre gólok goi na, góliyóre baade asé. Kengori Mogé dec lok goi na. Mora to foribó, din din foribó. Dec, bari, gór, bari, maa, baf, bái, boin, beggún félai lang sang ói ere ekkán tambur tole, terpalor tole, hodin raibo. Yá 850 bosór, 9 bosór ói giyé. Ar 1 bosór baade yuniyó hána hom diba laibo. To Bangladecor mazé añáttu nacarer manúic ukkál aró salaibo, yá kengori be. Sóoro bore yá Bangladecor maincé gom hór fo, sóoro bore toiyar ói lari, lari sura kengori mari bare, dóri bare, in tin dóri, esun dóri, golo. Tar bafottú to disa foribo. Héngori lode iri. Goli oro to goli bade hi no to de ARSA r torfo golo, hók jomat uggúa asé de, híbare dóro. Ek gole ekine kelase, híbare dóro. Allar uore tuakkol, to tuakkol Allah bole, ói ore dase. Híbare dóro, híba loiyóre solo. Ar uggúa faátottú ende ende hín gorí no faribó, no óibo yián, yián kiyólla goríba anasu. Ar uggúa maincóre saár né, duniyai saár né. Cótor mazé 99 zine saár, híine ibáre saár né. Ibá kengori zaibo de ibá? Ibáttu ki asé? Ibáttu de duniyar gún beggún diyé Allah, ibáre duniyar gún beggún diyé ibáttu. Zetún zai hétun ziyán lage yián faiba. Tuáñra dargúa dóra no dibo to. Utintu military gola Bangladesh to engore, engore Mog bagi hók goi na. Hoile añárattú fúna foribo na, añárattú ei taraf. Fara giyé ei taraf, iba ziba taralla kaida, dajji zilan dariba fara giyé. Ibar otto nai taraf, sama to Moge terrorist gola, ere military gola, intu gola, intu gola, Rohingya gola mari mari re dase, balazuri gola. Tui ítara ítara gola mare, añára kiyá guli no mari? Añárar decólla, añárar hókolla, añárar birolla, añára tui kiyá guli no mari? Military maze añára tui ítarar hóbor kiyólla fúna foribó, Mogor hóbor? Mogor batfari hóbor kiyólla fúna foribó, añára tui sai hosé. Kiyólla fúna foribó, añára tui Mogore sar Mogore duniya, duniyare ói ji bekkún hóbor bekkúne zane. Añára Rohingya, Rohingya military óile military, Rohingya óile Rohingya. Añárar dec óile decólla tiyáile añára tiyáile. Ere hono bát no tiyá. Añára tui midiyare sorma no gore, duniyare sorma no gore, Mogore sorma no gore, Bormare sorma no gore, honikkare sorma no gore, añára tui Indiyare sorma no gore. Añára tui óite fare dine 5 lak ói zaiyum boi. Añára tui háttú ezazot loi, háttú laisens loi gola foribo niki? Laisens loi gola foribo, thaim be giyé goi. Íba Moge añárare ziyán goron asé gorí félaiye. Akire hótom íba sima. Yá añára tui zendilla mone hoó endilla añára goríyum diya. Añárare hono duniyai engala goijjó, terrorist kiyólla óiyo, engala óiyo, ar hoibar nai duniyai, añárare hoibar nai terrorist hoibar. Duniyare bout buzai sai, bekkúnore buzai sai, Mogore buzai sai, itarare buzai, Mog hári no faille añára tuáñrar maze así, óile añára híyayo no loiyum, ar no golaiyum, Mogor somoi giyé goi. Mogor otto somoi giyé goi ba, ar héçe no golaiyum, bul no goijjó. Mogore asé, zettú fai héttu mari félaibo de, zettú fai héttu mari félaibo, buro hoiccó kañári endilla mari félaiye, endilla mari félaibo de. Moóni ókkole fara fara mari félaibo de, tuwai tuwai dóri dóri mari félaibo de. Zoggói doggói, sóro boro elan gorí de, tuáñra zoggói, añára zaga eri di, ar noóile añára tuáñrare, tuáñrar Moge añárare ze hál goijjé, añára e hál, e hál, e toro sokto hál gorí, elan gorí dibo fore. Bekkúne. Añára to honikkare sorma no gore na. Añárar edukkún Rohingya mari félai de, edukkún beçiyan rape goijjé de, edukkún bái boin mane ziga tiga ti fura di di, kucon haçi haçi, soron zaga haçi haçi, fura félai de. Añárar honó uggwá duniyai aiyóre añárar iyan edún manúic mari félai de, Mog bagire honó dóijje de, Mog bagi terrorist ore dóijje de honó hosé, beggún Mog bagi terrorist, Bormai uggwá dó no mare. Bormai uggwá dó no mare. Añára iyá Bormare honó bái to no asé. Añára óto Bormar bútore Allah taala báile, añára Bormar bútore, Borma loi añára loi táikkum de. Borma ekkán golot goijjé de, yián ói sóiyi, yián golotor sáza ite faibo, ítalla kes asé, kes solibo. Borma to hámaká añárare kobul gorí loi zaibo, Borma sorkar iba. Añára Mog terrorist ore añára maniyum na. Mog terrorist ore añára dec loito diyum na. Añára dec añára loito diyum na. Hoto diyan Arkan, Arkan tákibo. Rohingya nationality demand, 170 dhoilla zendilla koum asé, ín beggúnore ek dhoilla gorí zodi Bormaye zodi UN ottú kobul goríle, añáráre héndilla kobul gorí loi zai faribo. Ar noóile Bormar hoddé diyum añára. Kene Borma, añára hoddé dec, itarare hoddé accú gorí de aiccí de, Mog bagi terrorist ottú, héng gorí de aiccí. Ya zetó Mog bagi terrorist no farer, ya hoddé Bormattú de asé, Bormare ya foila Min Aung Hlaing ore, millo Min Aung Hlaing oiye, ya de asé, apesi, apesi hoddé Moge. Mog bagi terrorist tumi nang fuda fuda ziba asé, ite loi, kando ka loi, yole loi re, bazar asé. Tine ya, baf dake de, baf dakile mane, baf dakile bafor to horot diyo mane. Baf dakile ita tu bisar zodi foila bar, ma goijje foila bar golot goijje ite, Min Aung Hlaing nai. Rekai ore de asé, terrorist ore sát diye de yián Allah. Ya arekbar zodi terrorist ore sát gore, itar dec báñgi zaibo. Ite tái no faribo. Añára dec báñgito no sai. Borma age aiccí, Borma loi Rohingya loi re, ya, ya Borma loi Rohingya loi táibo. Ite Rohingya re saile añára tare sai. Tar hóti furon te ziyán goijjé yián tar sáza te faibo. Osubida nai. Te añáráre saile añára tare saiyum de. Te añáráre no saile añára tare no cúriyum. E dur hotá. Añárattú honikka córma nai. Ítara Moge guzorok goi. Bangladec báñgi aibo, Bangladecor manúic beggún aibo, military gola, training di gola, reng di gola der. Añárattú sinta gora no, añára propaganda gora no, añárattú in lore. Añárattú don't care, I don't care. Buijjó né? Mog bagi terrorist ore añára in no do hatta do no di. No gole ki añárar military, añárar zindigi lla, añárar maitté maitté mare, añárattú aró hoiyóre, laicense loiyóre añárattú, añárar decolla tiya foribo ni, añárar hók olla añárattú, hattú laicense lo foribo ni, añárar hók loite. Ende maincóre sodor bodor, sodor bodor, uitará 8 9 bosór mula duk danga gorí, cánti gorí duniyaire ikká tikká buzai mari dóri aijjó foijjonto marat asé. Hon sañçe uggúa maijjé de, hon sañçe uggúa Mog 70 bosór zalai de, añárar baf dada dadare mari félai de, hon uggúa Mogor uore mari ore ekkana gorí ore giya goijjé de hosé, bodola loi de hosé. Há? Sók añdá óiye né? Allah diye de tuáñrar han, sók, demak, beggún diye de né? Hámica marat asé, toba, toba, toba marat asé. Há? Tuáñra no dekó sóke? Tuáñrar sókor mazé giya ki? Lutu ke giya goijjé óte andoman maijjé né ono tuáñrar sókot? Sók hana óiye de, hók hotá hoi moijjó na. Islam hoddé, Islam hoddé inore hók hotá hoi maribe. Híte marer de no dehór, gáñthi marer de no dehór, gari marer de no dehór, zai zai re 30 zon, 20 zon dofa dofa marer de no dehór bóli hoór. Tuáñrar sók añdá óiye, Allaye tuáñrare añdá gorí bóle, samot tuáñra añdá gorí bóle tuáñrare. Zikká zikká mare hébo de. Hók jomator hotá sára, soliba biyazana sára, zikká zikká mare hébo de. Buzó né? Kamiyab no óiba. Keén cúndor gorí asé, Bongálar furu mazé aiyóre bácon der goi de. Añárattú RSA yó no laibo, RSU yó no laibo. Kiyá RSU Rohingya no niki? RSU no buzé, no buzé, bul no goré, bul goijjé de. Kene bul óiye? Mattáf sai duniyattú de cúndor gorí dec honnúa ola fai, beggún mili zuli. Ítarattú táa no foribo decót, Bangali hín Rohingya 95 zon, 100 zon hín táa laibo na, ar dui zon tin zon hín hore zaibo, hín félai di faribo na? Híine buzí zindé aiyé hotá. Buzí zindé aiyé Faruk Kocu de ki aijja noóile hailla, hailla noóile bul. Tuáñrar ehón zorurot nai, tuáñrattú za foredde. Kocu de ki? Bormaye tuáñrare zetodin hók no de. Ehón Borma sorkar, Bormaye diya buli de hók dile. Wapes goille Bormaye loi faribo de wapes. Rekai hodún ki? Terrorist báca kom hodún, sur hodún, sobbung hodún, Indiyar sobbung, Bangladecor sobbung, ba Sri Lankar sobbung, Nepalor sobbung, Tibbotor sobbung, Assamor sobbung, sobbung ókkol goille sobbung ina ham asé né re? Calilla Rohingyar bútore sobbungor hono ham asé né? Añçibolla zaga faibo né, ítara tók de átiyar sára Rohingya zodi ere añçile, fottí gór gór rasta rasta añçile, ítara añçi faribo, átiyarlla añçibar rasta somoi am faibo né ítara. Sai hoós bái ene kare. Kiyólla nizor nizor sóra buzó de. Allah diya tagot Rohingyare Islamore zedún din Allah diye din gorí kul. Zeén niki Filistinore azad di za foribo, yiáno 70 bosóror uore óiye soledde, genocide Filistinor mazé, Arkano soledde, Rohingyar uore soledde genocide, 70 bosór, 75 bosór soler. Yián hól goille, uáno hól gora foribo. Filistin hól goille, Arkano hól gori diya foribo. Ar noóile dugi endilla zaibo diya. Ziín ya duniyaiye fúinne ya duniyaiye zane. E channel ibár subscribe goijjó, ar onoráttu e video zodi bála lage dóile like ar share zorur goríba. Ar mazid onoráttu hono sual táke dóile comments wagera gorí faribá. Toi aijja eddur foijjonto, onorá ijazot do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.